Because me, I'm tired of bloggers telling our story, you know, twisting things, saying all sorts of wicked stuff about us. So My country people, our brother Odogwu with his side chick, dem don still come again o. Dem don still come with another tori. Hey, to this one, dem come say dem wan come do the DNA test wey we dey wait since then. We all know say some months ago, we online in-law dey attack yo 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 concern wetin our brother Mr. Bassey talk concern the son, which is first son wey Judy Austin give our brother. Hey, my people, Judy Austin don finally accept to go do the DNA test, say because he don tire to dey receive the insult, he don tire to dey accuse say no be yo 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 get the pikin. My people, hey, I go put the video for una make una watch. But before we continue, I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much, my country people, my returning subscribers, viewers all over the world. I appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord bless you. And if you are new in our channel, you are highly welcome. Abeg do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us. In case anytime we drop any interesting video, you will be notified. After watching this video, my people, don't forget to like, don't forget to drop comment how you see this amebo wey I bring come for una table, my country people. They say wahala no dey finish. Me think say Judy Austin and yo yo yo, they no dey hear wetin online in-law dey talk since a month now, say yo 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 no be him born Star Idike. Hey, my people, Judy Austin say he don tire to dey receive the insult, say he wan prove the online in-law, hey, wrong, say na he know who give am belle. We all know say him mama fit talk am say na woman na him dey talk who is responsible for the pikin wey he carry for belle. Say for that reason, na Judy Austin na him go tell we the online in-law say who get the pikin. Say na the pikin, as say the pikin talk am say na yo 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 na him get the pikin, so make we take am the way we see am. Hey, online in-law, trust online in-law na. Dem no still hear. Even we all see the way the matter take spread, which is some months ago, wey the matter dey scatter everywhere for social media. So now he say he don tire. Say he wan prove with the online in-law. Na she carry the belle, na she know who give am the belle, my people. Me, I can't wait to see the result o. As so say she talk am say she wan prove with the online in-law wrong, say na she know the owner of the pikin wey he carry. Hey, my people, me, I sit down o. Na so I dey talk am say me, I carry ojoko sit down for Yul Edochie domot, dey see how, dey wait how this their matter go take end. He and Judy Austin matter go take end, my people. As amebo wey I say make I bring am come una table in case you never come across it, say yo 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 and Judy Austin say dem wan go do DNA test whether na yo really get the pikin or na Mr. Bassey na him get the pikin, my people. Hey, this life, eh? Some people no get work o. Dem no get work, because if Judy Austin really know say na yo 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 get the pikin, why going for DNA test? Why he come dey panic? Why he come dey fear? Say he don tire to dey receive insult, because he will continue to dey receive insult. Even though the DNA test is still program say na yo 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 na get the pikin, the insult, she will continue to receive insult. The day wey she accept to snatch another person husband, na that day she accept to pack all insult wey dey this earth put for her body. Because I wish she really stay with her husband, Mr. Bassey, she for no dey receive this insult. People for even dey like her, dey always dey watch her movie, dey encourage her. If all those insult, for no see am. But na she go market go buy wetin she no suppose to buy, another person property. So anything wey she see for inside, she go bear am. So my people, I go put the video for una make una listen to wetin Mrs. Abasi and Yo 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 talk. Hey, my people, make una no vex say I call am Mrs. Abasi, because Yo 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 na side chick na e be to Yo Yo Yo, and na side chick na she go remain forever, because Yo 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 get wife. So make una listen to wetin Yo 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 and the so-called side chick talk. So thank you so much, my amazing people. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. Let me leave you guys to enjoy the rest video. Bye. Go work. The most handsome man in Nigeria. Sexiest man in Nigeria. Go go. Shut down. Damn. Okay, so hi guys. We're on our way to the hospital, and I feel like, you know, that I should tell you guys what's going on. I feel like you guys should be in on it with us and know why we are going to the hospital. Because me, I'm tired of bloggers telling our story, you know, twisting things, saying all sorts of wicked stuff about us. So right now, I feel like we're going to say it ourselves. What do you think? You want to tell people why we're going to hospital? Yes. Is it necessary? You don't think it's necessary? They don't need to know our reason for going to the hospital. Right. Maybe be serious now. No, but I don't think it's necessary for them to know why we're going to the hospital. You know, I feel, even though there are a lot of things, you know, out there right now about us, but I still think some things need to be, I still feel some things need to be kept private, you know. They don't really need to know everything. I believe that too, but in this particular case, I believe we should talk. At least let me do the talking. In this case, Okay. Yes, I really want to talk about it. Yes, I want to be the one that will give out this news. I don't want somebody else to come and tell my story in a way that it suits them. Okay. I don't want somebody else to come and twist it to gain more followers or to gain engagement on their pages or whatnot. I want to tell. But anything, how are we going? Which way? This side. Yeah. Okay. But anything you say, people will always twist it. Right? Yes, I know. Bloggers will make money with it. I know. I'm not doubting it. But at the end of the day, the sensible ones, do you get? Ndị ma ife ebe ahụ will still, they will hear me. See, the truth is, when bloggers Which way? twist, This way. Yes. Guess I then I got it. Presidential. Okay. Back at the hospital. Yes. Okay. Okay, so what I was saying, at the end of the day, bloggers will be bloggers. They will lie. They will, in fact, they can even say you killed your mom yesterday night just for people to listen to them and for them to make the money. It takes only a gullible person to listen to them and believe it. Most people know they are making money. Most people know. Most people know they are just being evil-minded. You know, they need to destroy you to make money. Most people, man. So, ndị na-achọrọkwa ịma, that's their business. But what I'm trying to say is that I want to say these things. I want actually hear myself. I want to say it myself, and then let the bloggers, let them do what they want to do. So now that we're going to the hospital, you want to tell them why we are going to the hospital? Yes. Yes, because at the end of the day, they will still find out. They will still find out. So, my brother kukuma, make I just kukuma say it now. Meanwhile, before we get there, look at this video. Are you aware that I'm the most handsome man in this country? In the world. Are you aware? In the world. Are you aware that I have the best? In the world. Wait, you're distracting me. Everybody here in the world. Are you aware that I have Keziri? Are you aware that I have the best voice in Nigeria? Who is going to talk? Are you aware that I'm the sexiest man? I will not talk again. Oh, yeah, sorry. Okay, so, well, we're almost at the hospital. Yes. think it's the second. Second turn left. Yes. And you still feel it's necessary to tell them why we're going to the hospital? Yes. You don't think I should? I really No, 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 no. It depends on you. No problem. Manti Eziono. Say what you want to say. You're taking the next turn. I'm going left. Yes, this turn. Inside here. Yes. So I won't. It's okay. You can say what you want to say if that's what you want to tell them. You know, when you're a beautiful man, you tend to, yeah. Okay, so we are here at the hospital. Okay, so maybe when we come out, I'll tell you guys what we just Why we went to the hospital. Yeah. Okay. No wahala, no. Okay. Aiwa.